Hello, ATM channel viewer ho, chule subscriber ho. Muntin gamtin, nai le gamla um sopi u le nao ho jouse, huhhingpu Jesu Christa min in nabonchauvin kahin lemsuh kei kit uve. Nidang banglou tah in tuni hin houbung la khat a konin ana kitilkhou hitiuve. Pathen in eihoupi mama jinge ti kahe in chule kon hin. Houbung la 207, Nei umpin tuni lhah khuthim kon hin kiti. English pao a, Abide with me. Hiche la a hi chomcha khat houlimna in kahin nei ding, chuteng tahle ala hi Pathen loupina dinga finger style a kahin tum ding ahi e. Hiche la hi la ngaitah, chuteng tahle Christian jousen kitilkhouna in inei jing khat u chu hidingin katahsan in ahi. Ala hi Luke bung 24 chang 29 a hung kiladoh ahin, Emmaus gamthip gamjona Jesu Christa toh kilhonkhom teni thusim a pat a chu hungdoh ahin ahi. Luke bung 24 chang 29 chu isim teng ahile, sun sot tah ache tan, jan jong hung nai ding ahitai. Hijeh chun keini koma umden jingin tia kholjin tenin Jesu Christa koma ngehna athum lhon akimun ahi. Nilhum kei chun akivop lhonin Jesu Christa toh Jerusalem le akimvela huhhingpu thodohna thusim, chule thilbol kidang thusim, mi tamtah in asei lah jeng uvin. Chuteng tahle Rome sepai ten avoh uva, ni thum nia alhankho akimu talou thusim ho chu, amaho hi, ama teni hin ajahdoh a, asei lhon ahile, lamkim lah a tah chu kholjin mi khat tobang khat hi akitupi lhon a, ama koma chu athu chu asei peipei lhon ahile, hiche akitupi pa hon chu koima dang ana hilou a, Jesu Christa ana hidan ahi ti chu Bible thutheng a chun imu thei uvin ahi. Ahinla ama teni chun Jesu Christa toh akilhon ahi lam ahe lhon pon, ahinla alungdon lhon jouse le abui lhon jouse chu hichepa chun asuhfel peh a, Pathen thua kona asuhtoh peh dan chu imu uvin ahile, khat teni jong chun lungmonna nasatah anei lhonin, amapa chu kivoppi nom asa mama jing lhonin ahi. Ahile hetlou kah in nilhah ahung hitan, khuthim kon ahung hitan. Hiche phat chun keini koma umden jingin lang, gih jong gih tan atia Jesu chu anikho lho got lhon ahi. Hihen lang hijongle Jesu Christa huhhingpu akilhonpi ahi lhon lam chu ama teni ana he lhon pon, Jesu chu ama teni koma ana um thei tapon ahi. Hia chu ivet teng ahile Emmaus kholjin, ahilou le lam gamthip gamjon teni hin huhhingpu toh kilhon chu ahinkho lhon a anop dan chu a test kha lhon hiding dan ahi. Tunin hiche teni hi um hen lang, Jesu Christa toh kilhon khom le kivop khom hi anop dan itobang hidem tin ilah uva sermon kibolsah hen lang hile, itobang in agil tadem sopite ho. Jesu toh kilhon khom ding, Jesu toh kivop khom ding ti mi jousen isei soh kei uve. Ahinla ama teni hin atahsa tah a kitupi a, atahsa tah a Christa kivop lhonpi ahin, itobanga anop ding ham, itobanga ama thuhil ngei a lungmonna ahi dan pate, ahi dan chu, hiche tenin a experience dan hi eihon hilchet jou hilou ahi. Hitobang kipana giltah chu ama tenin hiche nikho chu anei lhon ahi. Vaikhonunga Jesu Christa ahi chu ahedoh lhon nan, ahinla akivop sung lhon chun ahedoh lhon pon ahi. Tunia jong hi sopite ho, hiche hinkho a kona imudoh chu ipi ham ti teng ahile, nangin nahet pet hen lang, nahet lou pet hijongle, Christa nakoma aum jinge ti kimu thei ahi. Nakipa pet hen lang, nalungbui pet hen lang, nakap pet, nalhun pet hen lang jongle, Christa nakoma aum e. Christan eiumpi tan nahet pet teng le Christan nadalha kha pon ahi. Hichu Emmaus kholjin lamjona teni a konin akimudoh thei jin ahi. Tunia hi Jesu Christa toh kivop khom ding le Jesu Christa toh hing khom dingin tuni hin Pathen in eikou uve sopite ho. Hitobang nopna hi nei dinga tunia itepna nom ahi. Ahile, hiche Abide with Me kiti la hi Henry Francis Lyte kiti pa hin hiche teni thusim a kona hi tohkhahna nasatah ana nei a, ana jihdoh hiding hi ginchat aum mama jingin ahi. Ajeh chu Henry Francis Lyte kiti pa jong hi hinkho nopna ana nei pon, pastor ahina bana natna huisetah in ana bomin, tuberculosis kiti, TB natna gimnei tah in ana bomin, hitichun kiledoh jou talouvin ahinkho ana beitan ahi. Hichu chu chulai a muna hin akimu thei jin ahi. Hia chu ama hin adamsung chomcha a hi, hiche la hi ana jihdoh a, Pathen toh umkhom, Jesu alhangai dan pa hi kichehtah a ana muchen a, Pathen ana kouna la ahin ahi. Ama hin ana jihdoh a, ana compose a, chuteng tahle ama condolence athi ni akivui masanga chu hiche la hi sahdoh a ana um a. Tunia hiche la hi lhepna hihen lang, hahsatna hihen lang, boina meipi thim noiya hijongle, mi tamtah in hiche la hi asa in, galjona le lungmonna le kitilkhouna amangin. Chujongle sepai ho marching pet in jong asa uvin, chuteng tahle, band ajat chom chom a hung hiche la hi kisa in, hitichun Christian lah a hin hiche la hi akithang mama jing tan ahi. La hing ahin, Pathen in phatthei aboh, chuteng tahle ami apuihui te ho henga ana jihdoh sa la chu ahi a chu. Tunia jong nang le kei in hiche la a kona hi experience inei ding hi Pathen adei mama jing ahi. Ala chun ipi ti sem ti tengle, nei umpen tun lhah khu thima kon hin ati. Mu athim tai, Pathen in nei umpen ati. Panpi beiya ka um teng, ka ol thei lou teng, panpi ngaite panpin, kei nei umpen ati. Akim beija ka hinkho chomcha ahi ati. Na, chuteng tahle aman asei be kit na chun, nangman nei umpen, kei olmo lou ding ati. Nangma chu ken nitin in ka ngai jing e ati. Aban tahle, ka thi jongle ka koma nei umpen ati. Muthim lah lam nei hil jingin ati jing e. Tunia hi ihinkho uva hi lam hil jing ding le, dinmun sang pet lang, dinmun nem pet ilhun pet hen lang, kingaiset pet tahle, hisuh pet tah inei pet teng hijongle, Christa na koma um jing e ti hi, hiche la a kona geldoh a, thahbeh a kilhamon dingin, hiche la a kon hin kahin thulhah nomin, kahin tilkhou nomin. Tunia jong natna jeh a hinkho genthei tamtah thoh i um diu ahi, sopite ho. Thi le hin kikah a tamtah um jong i um maithei u ahi. Hijongle Pathen in na umpi ti hi tahsan polpoi. Pathen in aumpi jouse, natna a kon jong adam jou dih poi. Pathen in aumpi jouse jong hi thina peldoh teitei dih pon ahi. Ahinla, isei nom pen u chu, thina pelna ding hen lang, ahilou ahile, thina ding dinmun hen lang, ipi dinmun lhung ding hen lang hijongle, Pathen in nang hinkho a hi loupina na kha atohdoh nom ahi ti hi, hiche la a kona ihetdoh diuvin katem nomin ahi. Hichun Pathen loupina dingin hiche la hi chomcha hin music hin bol inge kating, asa thei chan sa hitiuvin, a music a ngai thei jong ngai hitiuvin, a tune a ngai thei jong ngai hitiuvin, Pathen Lhagao Theng eihoupi tauhen.